Mal kɛ nhiam. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ruac kɛ tin kɔn ti nöŋ kɛ nyi̱r kamdan kɔn i̱ ti kɔn ti la Nuääri. Mɛn jak kɔn kä ɣöö ci kɔn bi wee wä nhiam rɛy tɛkä kiɛ tin kɔn pen kɛ kɔn mat. Ɛnɔ. Tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti pen kɛ kɔn mat kɔn Nuääri. Mɛ nhiam, ala kɔn Nuääri ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä. Ni kɛ nɛɛk kɔn tëë di̱t tëë kɔn tëë ci wä. Tëëkɛ ko̱r ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci rɔ yɛn la̱t kamdan kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ ɛn thur nɔmɔ. Kä ɣöö ci na gaak mëëdan, ci na rɔ̱diɛn lɛɛli nɛnɛ, ci Nuääri cikɛ tekɛ däk la̱ni, kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn nhɔk. A jɛn ti kɔn walɛ ci Nuääri cikɛn bi tekɛ mat. Kɛ ɣöö la raan la tim ni mëëdan ëë ca lät kä gua̱ndɔɔŋdɛ, kiɛ tëë ci wä. Ɛnɔ, ci bi car jɛn ɣöö ɛn tämɛ, ci kɔn ben kä ruɔ̱n mi jadid, ci kɔn ben kä run ti kɔ̱kiɛn, ɛ ti dee la̱t ni gɔy kɛ kɛ. Dee tëë kɔn tëë ci wä deri kɛ pa̱r wec. Nɛmɛ kä ruaadɛ, ɛ jɛn i̱ däk South Sudan. Cia ji̱ liŋ ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 1941. Gua̱a̱th ëëdan tëë ko̱r mi ci tuɔɔk Bor ɛn thɔ̱ŋ mi. A kam ŋa, kam Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, kiɛ gua̱a̱th ëëdan tëë kä movement. Ɛnɔ. Ɛ ruɔ̱n 1941 ɛmɔ, ko̱r rom Ja̱a̱ŋ kɛ lɔcdiɛn ɛn ɣöö mëëdan ci ni nyieeny kɛ Doctor Riek Machar Teny, ɛn tämɛ, ŋotdɛ kɛ mi rɔm kɛnɛ thi̱n ni cɛ ni la̱t ɛ jiäk, kɛ kui̱c ɛmɔ bakɛ jɛ moc, bakɛ jɛ la̱t ɛ jiäk. A jɛn ɛ cia nɛn kɛ ruɔ̱n 1930 gua̱a̱th ɛmɔ, cɛ kɔn näk ɛn ɛmɔni. Mindset ɛmɔ kä ruaadɛ, cɛ kɔn näk kiɛ ca ri̱wdan ti ŋuan cakɛ näk kä Juba. Kɛ jɛ ruɔ̱n 1930. Ɛ mindset in diɛn mi jiɛn kä 1991. Nɔmɔ cɛ Nuääri cɛ kɛ ben jaak na̱kɛ kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɔni. Ɛn dee kulɛ jiök nɛnɛ mi kualɛ yɛ naŋ kä nɔmɔ kɛ jɛ history nɔmɔ. Ɣöö ɛn täämɛ kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Mi gui̱ci jɛn ɣöö mëëdan ci na cikɛ gaak kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Ɛ ci Nuääri mɛ cɛ lɛli nɛnɛ. Ɛ ci nɛmɛ te nɛnɛ. Ɛ nɛy ti cikɛ ji̱ dhuaara. Tɛk yɛ rɔ̱dun kiɛ däk yɛ rɔ̱dun. Nɛmɛ bɛ luɔ̱c ni kɔn jɔk ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ development mi banɛ nɛn. Thilɛ jɛ. Duundɛ ɣöö kɔn dee kɔn raan rɔm kɛ ɣöö kɔn Nuääri. Mi wee kɛn ci kɔn raan mat mi ce̱tkɛ ruɔ̱n 1930 bɛ nyɔk ɛ tuɔɔk nyɔk, nyɔk. Ɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn car jɛn ɛmɔni. Mi canɛ jɛ car thilɛ mi jiääk mi dee nyɔk ɛ ben nyɔk kä kɔn kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö di dee kɔn mat, dee kɔn bring together. Ɛn ɣöö däk la̱a̱ni, ɛn ɣöö ban ti däk la̱a̱ni, ɛ jɛn ɛ näk kɔn kɛ ruɔ̱n 1930. Kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Yɛn i̱ kɔn la gaat Nuäär diaal, can tekɛ mat. Ŋuɛ̈tni ɛmɛni di̱t, cu mɛni dee kɔn te rɛy kumɛ kä. Politician i̱ kiɛ siasin, canɛ go̱r ban wecdan la wec Nuäär banɛ jɛ la̱t. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ɣöö banɛ ro̱l nath banɛ jɛ jaat ti wanɔ. Ɛ jɛn advice in go̱o̱rä jɛn ɣöö dee jɛ ka̱m yɛ yɛn i̱ kɔn la Nuäär tin liɛŋ kɛ rua̱a̱ny ti ti̱ni, kä jɛn channel ɛmɛ Nuer Online TV. Ɛn bia tekɛ mal.